Ripengrang nibo, Dudhibari rama ian mo? Hindi मालूम ना है। Guys, welcome back to my channel, welcome back to my another vlog. Dakemina rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na da·alo. Good morning mo, nibo a·palrang dakpile mi siktokengjok. Iarangni doha sikenga chik man·gijagiparang. Da·alde bajal dikdiksa ong·gonbaenga. Na·song chingni bajalko mesokatgen ripengrangna. Chinga mai bajalko chengama da·alde song ka·bana man·ja ripengrang ne, rama namjanigimin da·ode ia bigale namaijok, Kalchengpara to Rongchu. Dudhibarirangko na·songna mesokatnaba donga ripengrang. Aro jerangan gital ong·e re·baachim na·song channel-ko subscribe ka·bo, senggitingrang subscribe ka·jaengon, support ka·bo mo, na·songni adagiparangko, jonggiparangko, A·chikska ong·emna tap tap mo ripengrang. Gipin jatni dal·atna ska. So, मेरा चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करो, 4K subscribe करो, गाइस। Aro video अच्छा लगा, लाइक करो और शेयर करो। So, मैं अभी मैं तो सोमवार Kalchengpara, देखते रहो वीडियो को। Ripengrang nibo dakpile da·ode a·pal gamgitim ong·anigimin mitamni man·engjok, mitamde da·osa ge·enga gamenga. Biwalde a·pal bang·a. Niba chari Kalchengpara kosak akanigimin a·pal chingchi bang·a. Mesokatnaba donga bajal cha·arangko manderangko mo. Baditana kringkring bajal del·a aro baditana kringkring man·jok ia a·pal kagipade aro niba ino na·song chi do chi ga·batgipako, galwang chiko kagipako na·songna mesokatgen ripengrang. Ia dolong gital, bridge gital. Ia nibo ripengrang kaenga do·o. Bajalan nike field ha cha·tokaronga. Chok chola dokan. Rangan Kalchengpara bajal ripengrang. Bajal cha·tokaia, Kalchengparade. Ringani jis mana. Ini ringani Frooti man·genma? Frooti man·genma ringani? Nimbu pani dong uja. 10 takani. 10 taka panimu? Agi iso net to. Nibo dakpile an·senga dolong gital man·jok, an·chingba ka·machimo na·songna mesokatgen. Ia nibo ripengrang nibo. Ia gitcham. Niba gita ia raman do mikkaode ni a·song rikengaba mon dike daka. Rama chibol rakaniba sarakon nama. Biaprang an·senga nibo ripengrang mesokatenga. Ia. Ai, ua bridge ge·sinajok. Do nibo anga joljol dole anga saksan iangen. Maba Dudhibari iang namia. Ripengrangkoba, call-koba sabara jokjeng skul ianggiparara mo ripengrangba. Ripengrang nibo. Biap sita da·o anga joljol Dudhibari iangen na·song ripengrang mesokatgen mo. Niang mai na·song ripengrang joljol video-rangko mo skip ka·gija sakchikgija ja nina joton ka·bo ripengrang mo, bon·na ona nina joton ka·bo ripengrang chakchikgija. O, joljol anga iangen todi mo. O. Dudhibari rama ian mo? Inchi bakon. Ba. Ha? Uai? ना भाई, दुधीबारी रास्ता इधर? हाँ? हाँ, कितना किलोमीटर? हिंदी मालूम ना है? Hindi मालूम ना है na, Dudhibari ramako chakchima bisong ma·sijakon. Asole rasta inoba, chingoba, chingchibakba, Sesela area ba, Sesela area mane Kalchengparade. Dakpile aogen, awarangko na·songna ripengrang mesokatgen na·song niame joljol mo ripengrang. 4K ong·atbo ripengrang mo. Bang·jaenga ripengrang da·o. Da·o bike dongengaha. Ripengrang ta·rake angko share ka·atnabo ripengrang. Support ka·bo mikkangchi nama nama video-rangko taria. View tip top ripengrang, check ka·bo view. So मौसम अच्छा है, बहुत अच्छा है ripengrang. Rama ge·gni cholgni donga. Ia iko joljol iangnagen mo. Aro iarangba dokan donga. Dokanni a·chanide ra·baja, juice mamang ringani mamang nimbu pani mamangko ra·bae, do gitade sal ding·ode nama nimbu pani miseng. Una mikkangrangba smart smart niba sal ding·tat mo. Dolong sila. Sokaengaha mo. Dodibari. Na·song joljol ripengrang mo. Chakchikgija nibo, chakchikgija na·song niusa jonina jotong. Inosa nama namgijako ripengrang ma·sianggen. Na·song joljol iade chibakde Rongchu. Oh, sokan sokajok. Wow, nakpile ripengrang nibo la biap. Nimbo pani ringna amenga da·o. Ka·sing ka·sing, thanda thanda. Ngepeno. Nice. Wow, wow. Oh, ringna amenga da·o. Aro video nama nama na·song niangna gita man·gen, na·song subscribe ka·bo channel-ko Minibat Vlog 08 na·song subscribe ka·bo, biap nama nama na·song, na·songna mikkangchi mo support ka·bo. Ripengrang nakgimna da·ode nokchi re·pilgenok. Da·ode aojok mikchojok ka·sinjok da·alde. Ripengrang na·song joljol video-rangko niangmai ripengrang. Joljol ha ino ka·dingana aoni ba jolaia. Na·song joljol aro niangmaibo, joljol nokchina mittelgen anga. Video-rang kangaigen. Na·song gital ong·e re·baachim na·song channel-ko subscribe ka·bo ripengrang mo. Subscribe kiya, guys, please, भाई को support करो। Subscribe करो aro video अच्छा लगा like करो, share करो। Ripengrang nakgimna da·alni video-de iasan ong·aigen, battery gropo dongjaha mo. Iano video-ko dontongna, sakantikon chakchikgija nianina mitela mo. Bye bye.